Pa te whito ia mea mooni nei hoko o hange ko le koti e toi amolmona, pa whamoni e taha o sisu kalaisi. Tau kumi o tānaki whakataha e tā kanga mon manu i ki. Tau malui e tā kanga mon manu i ki. Ma e tu i ka tau hao. Malu e tā kanga mon manu i ki. Kau alo tau me kau takatan. E hoku tui. Mahomi ke whakahatu ai whai velenga mo maloi lahi o Amon. Ko tangata ni whai. Ko e haa kua ne whai? E vai ko se pusi. E whenga kau tangata ke veteki ho tā kanga mon manu. Kana e tū atua Amoni o malu iki nauto. Nane tūsi e nima ko toa pē. Na hiki hake kia te ia. Koe mooni o makehea tangatani. Koe lau maria lahi koa ene o kude ome ngai futau te ala lahi pehe ke kakaini he nau ngai whakapo. Kui kai ke mau ilo i pe koe lau maria lahi ia. Pe koe tangata. Pao ku mau ilo i. Kui kai malawa tamate ia e ngai whiri o tui. Koe lau maria lahi eni kua rea ki ai e tau ngahi tamai. Kua utamate i hatoka lahi o ka inga o e kautangatani. Kua utui pēna e tonu e mea neu whai. Ka kua manawa sii he ku whai hala o tamate i u kautamai o eike. O ki whea tangata malohi lahi whau peheni. O kune whawhanga o whangahosi. Mooni ko te ki ai hatamai o eiki ko ala whalala anga pehe o hange koe tangatani. O kune manatu i pia whai angai whikau ko toa pē ko whikau kene whai. Ko ilo i pau ko e lau maria lahi eni. Ko whikore ka te ia kene nofo ia au. Ka aku i kai te ulawa o kore ke te.